Marahaba wangalizi wandzani watru wahe zembawa za kimatangazo zahe yontsi ikao ngamredungao harumwa ye RTRC, Comores Réalité RTV, Light FM, 5 sur 5, Fumbuni Media. Nyontsi mdjo hundre bahati hama ndeshi yanyu uridungao harumwa ye site nkuu yahe ze habari zahatru za Comores. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo inu ritsauza rilahiki Hassan Chanfi. Mdjo ya ukaya ahana dzina bavuni apvo ambilwa ha Trezeguet. Ili ridje ritabaruku si naye, ili ridje rihadisi pvwadzima naye harumwa ze dakika ndezizo. Lakini, Trezeguet, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dakika ndzima ulauliyo wa Comores waridungao zinyakati zinu, wadjo uridunga baanda ya pvanu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا شفينا مولانا محمد، أما بعد. Watukufu wa Komori, mweshi hunu ndani. Watukufu wa Komori, mweshi pvondze. Mrengo shabaha shinu sha mwando nibushiriye wa Komori ho ujimlifu wao pia, walo hunu ndani, walo pvondze. Niwambiye kaye Idi Mbaraka. Mwenyezi Mungu ngudjo djaaliya rihundre mwaha djama ndauna, djama ndauna eka Mungu apvendze. Nibushuriye ye sirikali yahatru yatrendwa ni mheshimiwa Raisi Daula Al-Imam Azali hafidhahullah, na bwana Président, le très honorable bwana Mustadarani Abdou. Mrengo shabaha shinu nipvehe mhono wa tranga harumwa she isiwa itukufu sha Jumbe shi Fatima sha Mwali, sha mtukufu bwana Afani, ancien vice-président wahe Assemblée de l'Union, député, ministre wahe justice, wikao hapvadingo ye dunia usiku wa juzi. Mwenyezi Mungu hamuhitari, Mwenyezi Mungu ngudjo djaaliya ko pvanu yalala, Mwenyezi Mungu hamfirile kheri, Mwenyezi Mungu adjaaliye kasira bakiri baki ya kheri. Rido mumbiya ze dua nde na wafu hatru, Mwenyezi Mungu arehemu wafu hatru, yaridjaaliye rumu mdunga, Mwenyezi Mungu apvo ngambeho omhono wa tranga, ho watukufu pia hata ministre premier, Mwenyezi Mungu amdjaaliye nane famiyi yahahe, yarehemu hafa pia, nipvehe omhono wa tranga ho ministre premier tsena, Mwenyezi Mungu adjaaliye ike sira bakiri baki, Mwenyezi Mungu aritsaule djo kana kheri, ike rifungu tsumu yarengwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rifanye ibada, wekao Mwenyezi Mungu hairenge eka Mungu apvendze, Mwenyezi Mungu aridjaaliye rihundre mwaha djama ndauna, djama ndauna eka Mungu apvendze, insha Allah Ta'ala, izo nde za mwando naka kusudia, nibushuriye wa Komori, nipvehe mihono maranga, harumwa she isiwa tukufu sha Jumbe Fatima sha Mwali. Mwenyezi Mungu arike djo kana kheri nasi, insha Allah Ta'ala ni karim. Marahaba mendji mwanama mwandzani wangu Trezeguet. Haula wakati ikao wakubali ridje rihadisi pvwadzima nawe. Handani narikabili harumwa le suala linu ya ukaya, harumwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, riwono ye mwandzi jimla wahe sirikali, Nour El Fath Azali Assoumani, mkazo harumwa le bavu lahe le djira lahe Hambu, hende harumwa mdji wa Singani, imahu kapvatsi mndru yatsuona, kapvatsi mndru yatsudjuwa eza dunga mwanama Trezeguet. O harumwa le suala lila, holiho ndawe, aizo wonesa uhindri. Oh, marahaba mendji, mwanama wahe presse. Shukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu arihantsi na muhata ye tarehi ya leo. Oh, Mwenyezi Mungu aritsailiye djo kana kheri. Mwenyezi Mungu adjaaliye eka pvanu ngasina muo. Mwenyezi Mungu yaritukuze mhuu wahe dola, Fahamatu Rais Al-Imam Azali ya mara mbili. Mwenyezi Mungu atukuze Alhaji Mustadarani Abdou, le très honorable. Mwenyezi Mungu atukuze SGG wahatru bwana Nour El Fath Azali, no wanashama wahe sirikali yahatru, minhum Mohamed Kapashia, secrétaire général wahe ministre wahe télécommunication, Umuri, notamment, ministre wa shefu wahe Umuri. Mwenyezi Mungu atukuze, insha Allah Ta'ala bin Karim. Marahaba mendji mwanama wahe presse, namshukuru Mwenyezi Mungu, bwana hundre bahati, na hundre shoba usiku wa leo unu. Ratimizi tsumu ya kheri, wekao mkaunitsaha rangu ndo votasi, rangu ndo wakati raka harumwa tsumu ya Ramadhani, sha tsimwambiya kana mimi kadjihurongoa omwezi mtukufu wa Ramadhani, mi hurongoa harumwa adhkari, na hudjana na husoma Qur'an. Hauka mi tsidjihundjiya harumwa ze media, na mi ntsoma kazo haramu. Zo tsi haramu. Sha kadjadjo djuwa rengo mwezi mtukufu watsaulwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi mtukufu mdzima ya urasimisha. Hau Hauka amba aswaumu li, o mwezi unu mi tsuka djalipve wami. Lazima ritsibihanye makalima ya dini, ritsibihanye makalima ya dunia. Sha rika Mungu dju, rikaomba ze dua, Mwenyezi Mungu asahilishe, ike ze tumu zahatru, ne Kur'ani raka usoma, Mwenyezi Mungu aridjaaliye rihundre heri, rike miongoni mwa wandru wadjo kauwa he mbepvo, insha Allah Taala, mdjikari ngamwapenzi. E hale hale ridjo ufa ngamwapenzi. Kunu isa suala yapvo, ni suala ilo ngamdjo lidjibu, hena una mdjo shinda. Mwanama Nur SGG wahe daula. Hafanya msafara pvanu. Handjia harumwa mdji mtukufu wahatru wa Singani. Hauka kautsi harumwa isiwa sha Bushini. Kautsi harumwa she isiwa sha La Réunion. Wala kautsi harumwa she isiwa sha Farantsa. Wala kautsi harumwa she isiwa sha Bushini. Sha ngu harumwa omdji wa Singani, ngu harumwa she isiwa sha Ngazidja. Yapvo ezi isiwa za Ngazidja, harumwa mdji, harumwa Ngazidja kamili. Rangu Mwali, hudja Ndzuwani, hudja ho masiwani, hudja Mwali, hudja Ngazidja. Ko mahala ho pia haina mwana Mkomori ngena droit, yandjiye, yambe zilo afudhwali, madama wakati wa siasa. Madama wakati wa Ramadhani al-Karim. Wala kadja dungwa bangweni. Izo ntsaha mwambie mwanama Irdjo. Naam. Mwanama Irdjo, ngamdjirande deswi, asubabu ndo ka, tsi ho morongowa, sha tsidjibiwa, pvona ho morongowa. Tsika Mwenyezi Mungu yarinke kibali. Yaridjaaliye ribaki, hata ritimize sita. Ritimize sita kheri, ritimize kheri. Mwenyezi Mungu tsaule djo kana kheri ngamwapenzi. Nidje pvanu ndje ndjia mwe. Niambiye wananyasi watukufu wa mdji mtukufu wa Singani. Ka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hamba kana hata kafiri kalidja msirini kutsina droit ulidunge o msirini. Hauka ye kafiri wondze. Sha idjo la mkini wakati ula pvale idjo kiri ka hasilimu, handjie hondani ha Mwenyezi Mungu, yapvehe tauba, yandjie harumwa le tengo la kiislamu. Wo nde kafiri, rimdjoke kafiri nguleo, nguno mvinyo, ngushiriki, ngufanya shirki, ngufanya ndrongo za sulazimu, sha handjie msirini. Sha ye ketsina droit umdunge o msirini. Hauka idjo, laala kadjo kiri kabla mwe o tauba. Oha Mwenyezi Mungu yapvehe tauba, Mwenyezi Mungu amsamihi. Wo nde kafiri, kafadhali ka mwanadamu Islamu. Harumwa mwezi mtukufu wa Ramadhani Karim. Mwananyasi SGG. Yalona madzina mayili hau mararu. Yeye, le député wahe bavu ya Hambu. Notamment secrétaire général de gouvernement wahe daula ya Komori. Na mwandze mtsandze izo Mwenyezi Mungu yafanya. Na yeye zimdru kadjinika sha Mungu kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yapvo mndru wo ngena titre mbili. Djana rika ustehi mtukufu Burhani. Le dzina raka utsoka rimstehi nda weka député djana. Yapvo leo lazima mstehi Nour El Fath parce que député leo. Secrétaire général de gouvernement wahe daula ya Komori. Pvanu, shingo shidjo upatsa ndrwa ivi. Shingo shidjo upatsa ndrwa ivi, waka konka mndru ezi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ngamdjira fere no upande waka, kaidjadjisa kabisa. Hauka wo itsi mndru aruhenda afanye meeting. Wo itsi mndru aruhenda afanye bundjilio la siasa. Sha wo mndru aruhenda ono wananya ya swali nde nao. Yambe ndrongo za halikiana no Usilamu, hau yambe ndrongo za halikiana ne Ramadhani, hau yambe ndrongo za halikiana ne siasa, parce que siasa tsi haramu. Si nde liharamishao, parce que ngaritrao harumwa ndrabo zindji, ngaritrao harumwa midhwara, ngaritrao harumwa fitna. Yapvo siasa tsi haramu, parce que e nabii wahatru Mtrume Muhammad swallallahu alaihi wasallam hafanya politique. Yaramene maislamu, yaramene wandru waka makafiri, waka maislamu, haifanya, hawaswili. Mwenyezi Mungu hamnike shifa, haiwaswilisha. Yapvo politique yo tsi haramu. Si nde riharamishao sisi wa Komori. Hau si nde riharamishao sisi wandru wafanya siasa, hauka ngaribihanya na ndrabo zindji, ngaribihanya no Usilamu. Na ngapvo siasa, ngapvo Usilamu. Sha mwanadamu Islamu ya roha, ya paze ngayo. Rangu ndo wakati watawaza, hoda honi yao bo mwanama Irdjo. Watawaza ulo na ngudu, wendo waswali ho msirini, pvala ngotswandishiwa rahma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waroha warenga gari lahawo wapvira hata ndjaro mdji mtukufu wa Singani. Wadja mwafanya namna wekao kedja stahi, kedja djisa harumwa, kedja djiriza harumwa ze kwera zatru. Sha iritabisha ngo ipvendza. Rika harumwa tsumu kana djuwa uréagisse. Sha rika omba dua Mwenyezi Mungu aridjaaliye tumuri ritimizi, ridje pvanu ridje rambe kana ze ndrongo zila kadjadjisa. Kudja zirehemu. Ndjarehemu ze ndrongo zila parce que mwanama Irdjo ngamlapvo, mtsandzambe sasa tsena. Ya ukana pvanu, eka rika he namna ila, yapvo ridjitria ngomini. Ridjitria ngomini. Haukana maudu, eka mimi mkurani ya sima, mi Trezeguet nazalwa mkurani ya sima. Burhani Hamidu, haro hadje mkurani ya sima, tsidja tsimzia, yapvo maudu ntsina nda Singani. Na mi tsamba ngamtsaha rifanye politique. Na politique yo tsi ya mdji mdzima. Politique yentsi ya Burhani, tsi ndi ya Mzia. D'accord avec moi. Sha yapvo, yetsi ndi ya Mzia, sha nde leader, le premier leader wa homdji mtukufu, wa homdji wa Singani. Kadjamba wandru wa Mzie. Kartsudjua, kartsudjua. Mwanama irdjo kartsudjua. Sha ngaramo kana, yapvo, dia, tsuli wa dia. Na mi ngamwamini Ewa. Mdji mtukufu wa Mtsudje. Kwana huzia Burhani tsi ndi yafanya mbundjilio Mtsudje. Omdji wa Nkurani ya Sima, karana huzia Burhani tsi ndi yafanya mbundjilio Nkurani. Sha ngamwambo ka, mimi Trezeguet nazalwa Nkurani ya Sima. Nidjiamu kami mdru wa sesa. Rangu ndo hotasi. Hata djola wasayi. Madhhabi yala kadjo subutiri yafanye, parce que yapvo maudu, ntsina subutiri bale madika pashia, na mbenga mwendo nafanye mbundjilio, ama hame, hauni bale madika pashia, na mbenga nafanye mbundjilio, mahala fulani, maudu, wadjoka kandida kamwe wentsi. Sha yapvo iyo namna ya ukana ri ezite midji hatru, ya ukana isho shakaya shipvuha. Parce que, obinadamu wakaya ulawa. Isho sha mila kashitsi. E madhhabi yakaya kayatsi. Sheke madhhabi yakaya ngayo. Ila tsi namna ya ladhimu idjuzu. Mdji mtukufu wa Malu, mdji mtukufu wa Singani. Ri amini ukana, ngone sharafa shahao. Ri amini ukana, upvuha mtukufu. Malidere watukufu. Ula baadhi ya ushababi, ndo ufanya zila. Mwanama Trezeguet, ula baadhi ya ushababi. Pvanu, ushababi tu shababi, sha ngamtsaho amdji argumenté mwanama irdjo. Niyambiye Wakomori watukufu hao. Nambiye région ya Hambu. Surtout, ndjila umemi. Haukamba wala talumu, alumu anfusakum. Lazima ndjilonge shono de, lazima ndjireme le fumu rangu. Le fumu rangu, ngendjeni reme mdru djina. Kamzingaro i parti yangu ya CRC ya Hambu. Ka e faute de frappe yadjiri ila. Ngam accusé e coordination ya he Hambu. Ngam accusé. Ngam wadjuka udjamba ka eza bari Trezeguet accusé e coordination ya he Hambu. Ngam accusé. Parce que mdru mtukufu hama Nour El Fath Azali, secrétaire général du gouvernement, député élu. Yalo na zisimu zili. Nge député, nge secrétaire général wa gouvernement. Iyo nde ila, iyo député ula tsoka na Burhani, yaka undjo midjini hatru, ye swali ze djumwa, ye fanye mabundjilio haya, ratsu paronda mahala, yarongwa kwashe. Yaremwa shonde, hau yaremwa, yarongwa fu, hau yatoza adabu, hau yaremwa abwe. Izo nde titre ilo la Fatihu leo. Notamment Fatihu ngena titre mbili parce que nge député, en même temps tsena nge secrétaire général du gouvernement, ani c'est le patron du gouvernement, ya he daula ya Komori. Tsi haki. Tsi haki. Ngarishimizo ledjila mtru wa Mungu, rambiye coordination ya Hambu, ka namna hama nda ila. Ekara iswa he dola. Hau mtukufu ministre à plein. Ministre plein. Wendo mdjini nde swali. Basi fasila coordination, wala ngondo waramene, wandjiyo mdjini, waone ule na problème, wamsoulage, yake silence. Ye mtukufu udjo, yaramenewa, yandjo msiri ya swali, hawe mtukufu udjo, kangu djo wa meeting, yadjafa ile budjila, rimana, au kaili lambwa kana, nde mana bukana mwanama irdjo, esho shaka shiroha. Parce que hale, mwanama Trezeguet. Parce que hale mwanama irdjo, ekale o candidat ngudjo Nkurani ya Sima hatru. Ngamwenyengo, ntsumu yenga, shayi, wangazidjo mbakana na rilenge rimane. Na iza mdjini kazende, za hondze kazende mdjini. Ngaridjo udja ridjikubaliane ka, leo e candidat ngudjo Nkurani ya Sima. Mimi Nkurani ya Sima ngapvo parti, ngapvo ma opposition, ngapvo wandru wa régime, ngapvo wandru wa CRC, ngapvo wandru wa Juwa, ngapvo wandru wa Orange. Welewa? Yapvo lazima ye mndru wa CRC kangudjo Nkurani ya Sima, lazima Trezeguet na mtukufu bwana secrétaire général wa he télécommunication, mtukufu Kapashia. Yaka secrétaire d'État juzi. Rangu 2016 hata djonda basaini. Ezi yakana mastehi, yakana sheo. Sho nde sharangamiza. Ndo kana shila sho shakaya rangu 2016 hata djo hule 2019. Shiro hapia. Yo nde mana rifanya msadjadja wa midjini hunu, rifanya utabiani, yo kaja stahiki, ne dini hatru, kaja stahiki, ne politiki hatru, kaja stahiki, no binadamu hatru. Katsi mastehi, katsi udjuse matsu, wandru wangalika, woyi mhuu wa he daula, woyi secrétaire wa he daula, woyi ministre, woyi mndru directeur général, sha ndo ka msadjadja ndo fanyishilao, harimwa midji hatru, parce que sheo hafu. She? Sheo hafu. Ewa. Sha nge pvala nge sheo ngisho. Wandru wadjo amba kana, zizo kweli wao rende na ishana rifana rimbuliye yadje, yambe zahe, rimwishiliye, yenzahe. Ukarina kaufanya, sha ra rimbuliye yeli namna. Eba pvala ushababi kwadjakana heni, hau kwatsina usiu, pvala hata mpaka dapvasa uka ngarishilo muhadjana. Pvanu ngapvo usiu. Jeshi wadjitsombe harumwa mdji wa Singani. Kapvatsi mndru utsodjuwa zadjiriho. Mwanama irdjo zo mtsomi. Uke clair. Est-ce que izo huziduwaza mwanama Trezeguet? Mwanama irdjo sha pvanu kamba urendwa nayi, huziduwaza kudja ziduwaza. Eka urendwa nayi tsi mpaka ulibi nayi. Yo nde mana amba kana ngapvo résistance. Djazamba. Yo nde mana amba kana ngapvo résistance. Yo nde mana amba kana ngapvo ubinadamu. Hauka leo katsi ronda nayi, tsidja tsiri binayi, yapvo ngasi sawa. Yapvo ngasi sawa. Le jeshi yeka uka ufanya ndrongo za maladresse. Wafanya namna pvo ikao. Yapvo wateziwa, waka utsaha soulager e population ya Singani, ili pvatsike problème. Sha ngamtsaho nambe kana. Kwanza wa soulager hau, ye kudja djweza djiriho. Ngamdju, ngamdju. 2024. Ngamdju, ngamdju. Sha pvanu ko ngamdwezi Mwenyezi Mungu. Bwana Maidjo, ngamtsaho ke clair welewe. Wakomori wake clair. Mi ngami clair, wake clair wewe. Ka pvanu ko ngamdwezi Mwenyezi Mungu sha tsi mwanadamu. Ah, bien sûr. Parce que, ah, non, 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 ngapvo watsozi djuwa. Wallahi, iridjo ngapvo watsozi djuwa. Koko ngamdwezi Mwenyezi Mungu sha tsi mwanadamu. Mwanadamu wala hadu ngo dimoni. Sha uko ngamdwezi Mwenyezi Mungu. Wani yatawalisa raisi Azali, Mwenyezi Mungu. Yatawalisa Nour El Fath wala député leo. Yardia le secrétaire général de gouvernement, we Mwenyezi Mungu. Yapvo leo ka leo ridjari himi. Ramba kale mndru watsidje wa huriji po sharafu shahatru. Hauka iyo alama ndziro kabisa. Na mredeni na ihaka sha yo tsi haki, hauka secrétaire général de gouvernement. Député wahe bavu ya hani. Zemiyo zaho wakazi zidja. Zemiyo zaho yadungwa sampanyiwa maundu mwezi. Zemiyo zaho wakazi ya BCE zidjaya. Lazima wapunguze mbapvi. Pvanu, sha upunguza tsi nde namna ila, mwana Maidjo. Upunguza tsi nde namna ila. Pvanu, nde mana mbaka pvo résistance. Inna Allaha ma'a sabirin, izo Mwenyezi Mungu nde hamba. Hamba namsubiri, ba ngamdjo kheri, nimbesheni shari. Eke shari shidja utsudjuwa mu, we kweli wakana, eka ngapvo wanu pvalo kheri, pvala ngapvo djuka shari. Sha ngapvo ye namna shidjuka hudje shari. Eka ngapvo kheri indji, we mndru watawakali Mwenyezi Mungu, tawakkaltu ila Allah. Waamini Mwenyezi Mungu za kweli. Waamini ufanye ze, ulo hamsa swalawati. Uamini ka ngapvo Mwenyezi Mungu. Ba heke shari ngashidja utsudjuwa hamba vititi. Iyo nde namna. Sha ika leo, wotsodjilengeza ka leo mtsiro nayi. Namdalime nayi, yapvo kapvatsi binadamu, yapvo kasi sawa. Yapvo kasi sawa. Na yamba ka nous sommes responsables, lazima wake ubinadamu. Ika kapvatsi ubinadamu, ya wiyo, hamba ka apvo kasi na, apvo kasi sawa na mbuzi. Lazima ka ubinadamu. Ubinadamu kanguwo, lazima wandru wake ubinadamu wake résistance. Wake swabri, wake swibra. Izo namna pia Mwenyezi Mungu hafanya. Wake swibra, wake ubinadamu, wake résistance, izo pia Mwenyezi Mungu hafanya. Eba sababu hindri. Pvanu kapvatsi mndru atsunodwa nayi. Ila mpaka ka unodwa nayi bo iridjo, utsoliva nayi. Unodwa nayi. Ezi ne waramba hindri. Pvoko Mwenyezi Mungu nda nkaza le, o raisi wahe daula. Mwenyezi Mungu wabihwa, wafungwa. Sha izo ni maladresse wafanya. Parce que wafanya sula ya utia problème ya ubaya pare ya sirikali, izo kazirendwa. Izo kazirendwa, mwana Mungu. Singani wabihwa, ça c'est impossible, bon. Singani wabihwa, ngwesheleyo ndro, bon. We ngwesheleyo ndro ya ukaya wabihwa. D'accord avec moi. Sha kapvatsi, wafungwa. Kapvatsi namna bo iridjo ya hubaya ndzia ya sirikali. Nezinu. Kapvatsi namna. D'accord avec moi, d'accord nawe. Sha ngamtsaho nimwambiye ka bwana Maidjo. Kapvatsi namna ya hubaya ndzia ya sirikali. Ça c'est impossible. Izo kazirendwa. Izo kazirendwa. Na mwalenge harumwa dunia pia waelewe ba nga Singani wo mdji wa kistaarabu, waone. Kapvatsi namna hubaya ndzia sirikali. Wandru fanya mba inu kwamba manifestation ya hwamba utukivu, hawa watukivu wana roho za fishia. Sha hubaya ndzia izo kazirendwa. Hauka kana wandru pva msiro wafanya ndzia. Ehe? Iwo pvo msiro ufanya ndzia udjo baye. Ah, non, non, non. Si ça. Yapvo ika leo hulaya, yapvo hula hizo warenda. Yapvo hula hizo warenda. Yapvo lazima utubie Mwenyezi Mungu, welewe kana zinu ngozi zipviri na idja, kasi yao zipviri na idja. Maulu tsena yo nde namna ya kibinadamu. Yo nde mana ba, inna Allaha ma'a sabirin. Yapvo lazima mwana Maidjo, rikarme réalité, rikubaliane kana pvanu entsi inu, entsi inu ketsulila mndru adjo heze dju itso ndasi. Ikari sisi ngari leo ntsi wanashe watru na wana razaya. Ngari wafanyo madhahabi ya kimbuzi na mbe na nyombe. Na katsu binadamu. Hauka pvanu izo rifanya wana watru watsu soma. Izo rifanya wanashe watru watsu soma. Iza fanya Singani juzi. Pvale ile namna ya wezite population wandru. Mdji mndru akidjo fanya namna ile na iyo tsi haki. Iyo tsi haki. Ni yengi hata sha tsi haki. Ho msirini ha Mwenyezi Mungu kutsina droit ndziye, parce que msirini, ya, inna Allaha ila masjidil haram. Msirini la masjid, ngolo waswali, ombe Mwenyezi Mungu. Rahudu wakati wandjo msirini, ya uta wale ba lo pvondze. Pvanu haka halaha. Hala, yo nde mana ni accuse coordination ya mbu. Ka, eze ndrongo zile ka zikofanyishiha. Ze anomalies zadjiri pia, sha ngamwiriwe coordination ya mbu. Ngamwiriwe idara coordination. Kilo pia. Idara kilo pia mwiriwe coordination ya mbu. Kaka pvandru djuka udja waka wa haram tsile kina, zambo. Parce que mimi nalelwa. Na pua, na pangia rangu sese. Rafanya dégâts hunu, rafanyilwa dégâts hunu, hata raswime rabakisha na sila raisi Azali. Harumwa mahakama ya opposition. Sha udja shangazwa ni mndru wekao, haka udja leo bahari ngapvo ezi, yadja nkwa ezi, katsudjuwa wiruma, ina mna ukoda lazima. Lazima ro mndru wakati mwadunga na SGG. Ike ngamsoulagé au terrain, ike bien placé. Sha ngamwendo harumwa mdji mtukufu wa Masingani. Kamdja ndjia mdjini. Mwasoulagé walo na problème. Sha e siège ngudjo mdjini mtukufu hama no mdji wa Singani. Ya tuna fidjo. Pvanu inu ntsi ya leo mwana wa irdjo. Intsi ya leo, rika, 2016 pvanu rika sina mdzadze hatru wikao, yo pora mdzadze Maisara, mtukufu, wa baraka. Haka secrétaire général wahe ministère yahe santé. Hadja hapvaha ngeze, hadja hapvaha inu nge le commissaire wahe genre. Basi 2016 kufurumbi ya tsimba dwa Singani. Bahari ya Kazali. Pvanu, iyo nde mana mwaka nuso de parti. Iyo nde mana mwaka rufanyu parti. Pvanu leo bo mwana ma irdjo kula udjuwa leo, tsangwa nkurani ya sima. Ngapvo parti ya Juwa, ngapvo Orange, ngapvo CRC, ngapvo Radi, ngapvo n'importe parti. Nous sommes des partis. Na renga zedi, zadi, na renga adhésion. Na adhérer harumwa parti. Na signer engagement du parti. Na signer na kubali ka ngami CRC. Yapvo leo, kuna udjuwa pvake voti, bari ngapvo djunga kapashia, hau mndru fulani nguvotwa nkurani. Ndje nambe kana ngamumsoutenir na mi ngami harumwa parti. Ça, c'est impoli. Lazima rike harumwa. Izo nde ze hatwari za rihundra mdjini hatru mwana ma irdjo. Na ziye batani liyo ba, ye batani kena udje djiri. O batani wongu harumwa midji hatru. Kale we mwenye mwana Msingani, we mwana Mkurani nguvotewa. Tsi mpaka ntso mvoti, parce que mi ngami harumwa parti. Tsi signer engagement du parti de CRC. Tsi signer engagement yahe Juwa, tsi signer engagement yahe Orange, tsi signer engagement ya parti fulani. Yapvo lazima ngamdjo stehi ye mishindzi yahe parti hangu. Sha kila ukiri leo, ya ukana leo Maisara ye mndru wa CRC. Sha mpaka tso voti Burhani. C'est pas évident. Izo namna za uzidjiparao, ya uka, e midji hatru isa, irendwa mafitsi sa swa ndizo. We ni dere mo mdjini, nguvoteo, yapvo mpaka mtsukanda, non. Tsi adhérer harumwa parti. Tsi signer engagement du parti. Yapvo lazima nsoutenir candidat wahe parti hangu. Izo ndizo nambiwa Wakomori pvanu warasimishe ka haini mndru asigner engagement du parti. Tsi mpaka ike we mwana mo mdjini ni mvote. Non. Ngamdjo signer, tsi signer engagement ya CRC, lazima nsoutenir candidat wa CRC. Basi zinu, mpaka zinu zihundrana, mdzadze hatru Maisara 2016. Rikala sina, mtukufu mingono ndo pange parti ya CRC. Bahi, wo nde mndru wikao, hadjuha, udjulula mdji mtukufu wa Singani, sababu ka hasoutenir Azali 2016. Ze kufurumi za twimba mdzadze Maisara, ho mdji mtukufu wa Singani. Katsina beya mwana ma irdjo. Bahari yaka usoutenir Azali. Na ula mndru asigner engagement du parti de CRC. Iyo ngamtsari kindako. Bali pvanu ni mkura na sima. Ngamina mina kapasha harumwa CRC. Ngamina mina fulani harumwa CRC. Yapvo leo ka ngapvo leader, ka ngapvo mndru ya Farantsa. Ya bale mapesa yadja votewa. Hau ngapvo mndru ulo kurani, ulo leader. Utso ende harumwa élection. Eka élection présidentielle. Eka élection gouvernement, gouvernorat. Eka élection législative. Ndja msoutenir, ya soutenir candidat wangu, namna kapashe. Yapvo ngami problème hii. Yapvo katsi haramu. Yapvo tsi ndo kinyume, yapvo tsi signer engagement ya parti, tsi kubali ze ambitions za parti. Sha kapvadja candidat wa mdjini. Ah non. Namkiradi, kapvadja candidat wa mdjini. Pvaha candidat, pvaha parti, yende mana pvafanya ze parti zinu. Ili leo, nisoutenir candidat wahe parti yahangu. Sha candidat wa mdji, ukadja heya. Rimwambia, rimbule ne matso, rimwambia, rika kapvadja candidat wa mdji. Ha candidat wa parti. Kutuse sha longo, gabili coordination hambu yahe CRC, mwanama Trezeguet, kutsuredjei dingoni. Mimi ngamwambuka, ze anomalies zadjiri Singani juzi, zila problème za coordination ya hambu. Parce que c'est le chef de l'État. Eka ngondo mdjini, amtwambia, Rais Azali, haka udja mkurani yesima. Basi, ngamwambuka ngoma opposition, wakaudo bwana wamba kana Azali kana udja mkurani. Sha namina kapasha renge ze relève. Mwananyasi wa CRC wa kurani. Risensibilize mdji wa mkurani na sima. No mdji wa mkurani na sima uisho isiwa, msubutano wambie. Mdji wa mkurani na sima bo mwana irdjo uisho isiwa. Risensibilize mdji wa mkurani na sima. Rais Azali hadja mkurani na sima hadja swali djumwa, halengo mdji, notamment Rais Azali ngena fani kurani. Sha ngapvo wandru wikao iyo namna ya upeza uka, ngapvo wandru wikao kwatsudjibu yadje parce que kwatsi dawo naye. Iyo tsi loba. Sha iyo nde namna. Iyo nde namna heni djihatu. Sha iyo nde mana mka nous sommes responsables, renga ze dhwamana zahaho. We mndru wadjiri nde dhwamana leo ulo harumwa coordination, renga ze dhwamana zahaho, eka rais wa daula, hau ministre ngudjo harumwa mdji fulani, enda soulager, walo na problème. Walo na problème wadjo ko revendiquer, utsifaki, utsambe mafitsi, enda watsahe muhadisi. Ili ye candidat wahaho, hau ili yola mndru wahaho kadja omdjini, yatsidjo djuswa, yatsidjo besho wabwe, hau hafanya homa ndiza fanya Singani. Donc, iyo nde mana mbi comme mi Trezeguet ngam accuser ye coordination ya Hambu. Marahaba mendji mwanama Trezeguet, haukaya leo, rikana dakika 30. Lakini narigabili harumwa suala djirwa djina litsofanana linu. Usiku wahe Aidi ye raisi wahe daula haonesa ndri uka nge ladhimu ye mawaziri mfanye zijitihadi zahanyu zontsi. Mithali harongoa ze waziri wahe mali, uka ye waziri wahe mali nge bidi wandru wadolipvwa he kikawaida. Harongoza hawadjau ye waziri wahe ledima, Daniel, hamonesa ukaya nge ladhimu shahula shike zaidi, shizidi hakuu. Itsikenda pvanu mwezi wa tumo bahi na de mezi mirwadjina idjao yadunga pvanu. Lakini harumwa ye discours yahe raisi wahe daula hauka huidungu ndro harumwa omdji wa Mtsudje baanda yado kazo kifu wahe swala ya Idi. Engo tarajamu dje harumwa ye discours ya mhuu wahe daula harumwa dakika? Pvanu, amrudi ndjira fere tsena upande wa raisi wahe daula. Uzaba kado zindji pvanu mwanama Irdjo, mwanama he presse, mtukufu, ni mheshimu, ni mnika uzi daraja zao. Ni uzamba kabisa. Ka raisi Azali kadjoka mwinyi. Raisi Azali mwili kadjoka mwinyi. Esha. Sha équipe yalo nini yo. Nge mwendike wa ana erreur. Ewa. Parce que raisi Azali, tsi mpaka raisi Azali waeshe. Haini chef de l'État, des armées. Yatawala harumwa ntsi. Pvala ngena ministre de la justice, ngena ministre wa agriculture, ngena ministre wa économie, ngena ministre des finances. Wandru wao ndo waladhimu wadona ze bokasa ziliyo, wende wambie raisi, parce que raisi wala c'est le patron du gouvernement. Parce que c'est le chef de l'État des armées. Wole chef wa hopia. Sho wandru wanu, haini wakati wahondra raisi, tout va bien. Iyo nde ndo habari ukondra tsahau zibadili ya muda hata sayi. Inu wakati waona raisi. Tout va bien. Ewa ngazendao. Ngazendao. Na sisi rilo dingoni, ya yo ngwamba he namna iyo, hamarisiza, hau ngwamba he namna iyo ili hau mwambia ndrabo. Ah, pvanu mimi, izo ntsaonambe, pvanu yo hata naona. Ika nga pvahanu kula shida ure uruma, wotso nambia shefu wakaza nuku, ngazendelea na pvale zila ndrabo. Shena retso khalini tiba yo ngena. Na rikubaliane kanu, haini mna nko dhwamana. Katsushinda répondre ze besoins zahe daula. Katsushinda ya répondre ze besoins zahe daula ya Komori. Nambie raisi wahe daula. Kapvatsi ndrongo ndziro, kapvatsi ndrongo ndjema, uhunde kina ustaarabu. Ustaarabu ni kanko dhwamana udzifanye kutsushinda wa répondre. Kwambia raisi wahe daula kantsushinda répondre ze dhwamana zinu. Ngodjo renda. Uzirentsi utawi. Uzirentsi utawi, yo namna. Djabu komi ngamzambu, mwanama Irdjo. Ngami Assemblée de l'Union. Ngami représente Assemblée de l'Union. Ngami yapvo, sur place. Si ufanya mahafali yapvo, wodja mahafali yapvo. Wandru wahe protocole, wandza ntsikaye. Na pvo Trezeguet, uwo ndo ulole matso wandru wala pia mdjuwa ministre fulani, lo mdjuwa fulani. Shaka wandru koko wapvendze likaye. Parce que waelewa ukana, pvanu ila mitsina djinika. Ustaarabu tsi mpaka mabuku mendji. Ustaarabu ndo hudjuwa ze simu, ndo hudjuwa ze ze ndrongo za ladhimu. Ze ndrongo za ladhimu. Ani yole ile kwamba hikma. Al hikmatu man yasha. Yapvo hikma yo mndru kasomo shioni sha mndru nkiwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yapvo mwanama Irdjo msana kwambie kana. Ema ministre wanu, ne ma directeurs généraux, warenga ze dhwamana ndo ambia raisi wahe daula. Sisamba ka, amrudi mzerejeze tsena ambe ka. Raisi wahe daula, mheshimiwa raisi Azali, kadjoka mwi, sho wandru waloleo na engo, mwendike ana erreur. Basi ka tsauze ndrongo izo zibadili. Ike swali ya baraka, ze ndrongo izo zibadili. Kamwe ngapvendze, pvanu ridjo waswili harumwa émergence ya jusqu'à 2030, kamwe ngapvendze. Eka leo ritso wakisha no mseto, kapvatsi djo enda. Na Wakomori watsaho réponse, e réponse watsaho, pvake maindwa hula, pvake ireo, pvake zipare zifanyiwa, e lopitali ya Marufu itsamilo kamwe ngapvendze, ze ndrongo pia razitaziani ze ambition zahe mhuu wahe daula, ze grand projet. Zatwandziani mhuu wahe daula. Nanu El Fatihu. Zitsamilwa kamwe ngapvendze. Izo namna. Shika leo mimi ngamina direction. Hau ngamina wizara. Tsidja tsambia raisi wahe daula. Tsambia Fatihu. Ka ze ndrongo ça va. Na pvala Fatihu ngutsodjo kazi na ndrongo za ndrabo. Kutsushinda ufanya taratibu wa sisi mando wala. Ya hu, yonde ila ukana. Ya hu utrendeza madji. Madji ya mno ngadjo enda hata ngadjo huririsa. Sisi nambiwa Azali, raisi Azali ze kweli. Ngarizambao kaitsukiri ze ndrongo zinu, wandru wanu ngwafanya ndrongo za tuladhimu. Raisi wa daula na raisi wa ngohi yatsupula magozi hata ni wandru wekao kwatsudjuwa ngwanda ubi. Raisi wahe daula na raisi wa kiampe. Raisi wahe daula, ze juhudi yazirenga rangu 2016. Ngapvo zendao, ngapvo zitsohenda, izo nde namna inde mana bwa mwanadamu. Mwanadamu eka tsushinda fanya ze ndrongo pia, parce que eka tsuka tout va bien. Et tout va bien, le Tout-Puissant, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata nabii wahatru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngapvo yazidemande soni mwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atsumnika. Ngapvo yako zile tsaka kamnika. Yako ufanya mba ngozo. Afadhali ka raisi Azali. Parce que we mwanadamu ya mumba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yako amba tout va bien pia, ze ndrongo pia. Le Tout-Puissant, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yapvo leo, ema ministre, ne ma directeurs généraux, haini wambo ndrabo, na haini utsushinda djibu ze wadjibu zahe daula, na haini utsudjibu ze ambition zahe daula, kayiri ya démissionner nzahe. Eka tuti mission hawangu, raisi wa daula na izije na mumtoe zahe. Ngapvo mawaziri wa Azali watsofanya ndrongo. Hayi. Wandru wendji. Oyi. Kwatsu répondre ze besoin ya daula. Kwatsu répondre. Na mi shara isi hawa hantsi. Ministre des Finances. Karadi ndo kana daraka. Wishiye zo nihwambiyao. Ba mi mndru wa siasa. Amsuti nihwambiye kana ntsina madjiyo mendji naso, sha mi mndru wa siasa. Ngamhwambiyo kana Mkomori katsina besoin ya ndrongo zindji tso ndo kwa ya hundre mhiri yale. Mkomori katsina besoin ya ukaya hundre mamwendje. Mkomori katsina besoin ya ukaya hundre mbahanu ya pvire ya waswili mahala ya ntsaho yende ha Paris. Ani ndeze ndziya, notamment, ndeze grands projets za twaziani. Ministre des Finances uzisaidiye, ani uzisasutiye, uke, pvamwedja uyu accompagner raisi wahe daula, wa accompagner secrétaire général wa gouvernement, wa accompagner ma ministre madawe, ani ze ndrongo zike zilamwe zifuzu. Izo namna. Shikale udi uke supplier hulipva wa maraya wa Komori, uke supplier hulipva, yo nde yadjoka ndjema tsena. Kabisa, yo nde ilo premier. Ukana wafanyo hazi walipvwa, le 25 kamwe wapvetsi. Wafanyo hazi walipvwa, pvatsike problème. Pvatsike mndru djo dhulumiwa, embapvi yahe. Bari kana ministre pvanu, ngombo Said Ali Shehani, bari ka ushinde lipva wandru le 25. Katsudjo haraka la huwa négocier na dobi. Sha katsudjo ka kushinde djibu ze besoin za kidaula. Ye lipva wandru le 25. Kedja tsongo mndru alipve le 25, wandru tsushinda. Kaba, hau kaba tsi mahindo mwekesi. Sha, omwezi utsife, pvado kama djuni ya mezi. Hauke différence ya hatru ya Raisi Azali, na wale wapvira, kaba tsi mndru djo subuti ya sime, ya laguwe yambe kana, Raisi Azali ngayina arriéré. Izo mingoni neze dhwamiri za imu wa idaula. Kaba tsi Mkomori ufanya za ya sirikali ya hatru, udjo subuti yambe kana, ngapvo arriéré, parce que Raisi Azali, mingoni neze dhwamiri za hayi, ndo kana Mkomori yatsikane problème, le 25 le hi, omwezi wo hifa yaliwa. Izo namna. Kaba tsi raisi kaba nazifanya tso Raisi Azali. Hamia, izo Komori kwatsu shukuriya. Kwatsu shukuriya izo hata, na iyo grand panku kiasi utosha. Ya wala lazima ruwambiye. Ka uhanithi, no ungena, na ukaze pvahanu. Uhanithi no ungena, na ukaze pvahanu. Bentsi, kena ubasa wa hazibi, na uteze ushere, na utsura iso he daula zangu, na haina wakati wadjo tola mna, wadjo kamba ndrongo yamba, itsodjuha ike yende hazi ya ma opposition. Ha, tsi djau. Lazima renge ze disposition, Wakomori waelewe. Ka Raisi Azali hadjo tsaha entsi basa uwe, sha ngapvo dhiki. Pvanu ngapvo mndru wako umiya usoni mwa Mungu kamu. Izo pia Mwenyezi Mungu ufanya. Apvo ngarisa urambe kana. Leo, e raisi wa daula hafanya mbo discours. Harumwa mdji mtukufu wa Mtsudje. Hambiye ma ministre wahahe ka unaregeze dhwamana zahao. Ba himi Trezeguet mrudi zaidi nameka. Namregeze dhwamana zahanyu baka nga raisi wahe daula, ngo biro hahe ufanya ze hazi za ladhimu. Wakomori wale harumwa ze tabu za ndzaya, Wakomori wale harumwa ze tabu za mwenje, Wakomori wale harumwa ze tabu za délestage za mwenje. Wakomori wale harumwa ze tabu za ireo, Wakomori wale harumwa ze tabu za ntsohole. Izo pia raisi wahe daula na mheshimiwa Nour El Fath wazifanya, watowa ze risasi, wakeba Komori sa ili Wakomori wasiyeshi harumwa tabu ya ntsohole, ngaruonao ze ambition, ngaruonao ze namna, e namna zilio, ka Mkomori kalosubuti yambe kana, bali wale ma opposition, watsungotsa kana rohe ndjiye, rohe wandjiye, waondo djumba kapvatsi zendao, sha ngari aminu ka ze ambition za twami, ndziani mwa daula. Na mtukufu SG, na Mustadharani Abdou Bana président, Wakomori kapvatsi djo subuti yambe kana ngapvo tabu ya ndzaya, harumwa entsi, hauka, haswa ndo mwezi mtukufu wa Ramadhani, Wakomori wasterehi, hasabu kana ishaula shikaya, ya wilo, wambosi Wakomori wadiwaza, zila kaulwa majuzi, warudi waredjeyi, wa Mngu dju, Mwenyezi Mungu hapveha shahula, hapveha zi namna. Kapvatsi mapesa, izo kweli kapvatsi ka mapesa. She shahula shikaya. She leo shikaya, izo namna. Wono, ya bola, leo bora mbadi wa shahula shakaya, maudu karomo duwa, ya mapesa kadjo udja kamwe wapenzi. Donc, izo ndizo nkakusa nambiye lawani. Nambiye Wakomori hudjimifu hao. Kana lazima ri accompagner mhuu wahe daula. Ri accompagner mhuu wahe daula. Ze ambition zilo ni mhuu wahe daula, rizibusu. Ze ambition zilo ni mhuu wahe daula. Rike d'accord izo, baishwa kartsi ndaye, sha rikubaliane kana haizo djo fanyishiha, izo zifanywa, kadjafanywa Paris, wala kadjafanywa Dubai, wala kadjafanywa Madagascar, sha zifanywa Komori. Ye opposition djo kaudai nambe itso fanyishiha, ye mastehi yaha. Ye opposition djo kamba ndrongo ya tsambe kapvatsi za fanyishiha, be yo nde namna, nde mana kuko ngadjo udja ritime pvanu, rideye rambe ndrabo, rideye wandru rambe kana tsi djao. Sha mi ntsina honsubuti nde, parce que mi ndjana madhhabu ya iliyo. Sha ngadjo wa régler, wambe kana, non. Ngapvo za fanyishiha. Nyo handi, nga nyuma ngena. Ngapvo za fanyishiha, ndeze pare. Ne maarufu. Kono. Ne. Pvanu, Trezeguet, hauka ula wakati hatru hisa. Pvanu henu wakati mrongoa, hau ngamtsungo honesa ukaya pare. Haini mwaha pare. El Maarouf, tsaila déjà, rangu 2016. Ngiyo pvala hata na leo. Mwanama Trezeguet nge ladhimu mdru ka clair mbapvi mzie discours yo dingoni. Mimi, izo tsanu hambiye. Nge bidi mzie. Nsi ya kudjua nambe izo natsufanya. Nge bidi mzie. Sina udjua nambe izo natsufanya mwanama Irjo. Iyo, sina udjua nambe kana. Sina udjua nambe kana, Rais Azali afanya mdru rapari. Non. Iyo ndiyo, sina udjua nambe kana Rais Azali afanya mdru rapari. Na Azali, Rais Azali, ye président he nation ya Komori. Sina udjua nambe kana Rais Azali afanya mdru rapari. Sina udjua nambe kana Rais Azali afanya za Paris au Dubai. Na ye rais wa he daula ya Komori. Yapvo lazima rambe izo rafanya. No akina ye kwatsu kina sha lazima rambe izo rafanya. Yapvo leo ka nyinyi mdja. Kamtsukubali zifanyishihao, yapvo Mwenyezi Mungu ngudjo rema mbuda. Na iyo nde mana namba kana. لئن شكرتم لأزيدنكم وإن كفرتم لأزيدنكم. Zinde dja ndrongo wazionao. Nge ladhimu mdje na barnamaji zindru djina. Kamtsuna ze barnamaji za Tanzania. Za heze, za heze. Kana shiyo sha 2016 mshilatsa. 2016 uwo ndizo rafanya. Kakapvo rafanya, kapvo za tushinda za kamilishiha. 2016, CRC na Rais Azali leo, mkana shiyo za ndzia za ho winguni. Haina wakati mi uhambia bwana ma Irjo. Ka ho winguni ho kwenda iho. Hai. Ho winguni karidjo shia iho. Wandru wanu ngwa trompe wandru. Wandru wanu ngwa murabu zindji. Wandru wanu ngwa murabu, du jour au lendemain zini nga murabu zindji, uka ngitso mange toko fanya, ramba ngafanya paro, no tsoja ufanye, ye pare ye mabavu ya orangu. Sha mtso muhambi mwana ma Irjo, ka pare yo mbinguni, ka utsa shinda ifanye. Izo ndrabo, izo ndrabo. Ramba ngaridjo fanya pare ya lapvanu wenda Mwali. Rafanye pare ya lapvanu wenda Ndzuwani. Idjo upvira? Ho barini. Opvo dju. Ndo barini, ndo barini. Halafu mtso muhambi bo, amuregeze bo Irjo, nimuhambi kana. Opvo dju mwe bahari, tsi djawo. Amuhambi bo Irjo, nimuhambi. Nde namna yo tsi nde. Nimuregeze nimuhambi kana, pvanu. Nde namna yo tsi nde namna yo. Izo mwana ya mwandza tsi nde namna iyo. Ramba ngarifanyo pare, idjo upvira, idjo upvira barini, opvo dju mwe bahari. Mwali. Hata Ndzuwani. Iyo ngedjo upvira pvo dju mwe bahari. Pvanu mwana ma Irjo, na mkira mndetsi mtsike mangena. Na mkubaliane mndetsi mtsike mangena. Na mwelewe ka izo rafanya, rifanya. Izo ratsufanya, ngarambu Mungu zifanye, timize kamwe ngapvendze. Zambiso zilo ni mhuu wahe daula, pvanu jusqu'à 2030, kamwe ngapvendze, wa Komori wale warumwa ze tabu, kamwe ngapvendze. Izo ni tudoro umbao, ipvasa bari mtso risaidia. Mwelewe kana na tsodo mba dua sisi. Katsumulika na rogo tsodo tsoka mdo mba dua. Hauka kaka njina mba ilo mdjo rumia nyinyi. Sha ndo kamtsodo mbe rais wahe daula dua. Izo namna. Eka leo ngamwambio dua lawe, Mwenyezi Mungu tsodo mhantsi, tsodo mzidisha, kambe manzidi. Hauka yitsi wandro nika ordre, Mwenyezi Mungu. Izo namna. Sha haina wakati udjo mba dua ka Mwenyezi Mungu nadjaaliye, e rais wahe daula, ziambiso leo nizo, tanziani, kakadjo waswili Mwenyezi Mungu ngudjo mtowa. Sha eka kamtsodo mba kana rohe, ayi, Mwenyezi Mungu ngudjo mba, sha ile haza hangu. Mwenyezi Mungu ngudjo mba inde hazi ya. Yapvo lazima Wakomori waelewe kana. Kapvadja haina udjo dja pvanu hadeya, yapvo mtso djideya. Haina udjo dja pvanu hadja, hafanya, haredresse mndru, yapvo ya djiredresse waye. Sha yo muhimu ndo kana narikubaliane. Wakomori, udjo mifwaki. Rike harimwa logique, logique ndayi, ndo kana ngombe ntsi dua. Rike harimwa binadamu, wa ukana haini zafanyiwa, rishukuriye Mwenyezi Mungu. Eza fanyiwa rishukuriye Mwenyezi Mungu, basi ndo Mungu ngudjo saidia. Hauka pvanu hata ma opposition wawe, eka wamba kana, eka tsufanya Pvanu kapvatsi mndru uremwa ezifanyishihao. Ah, ngwaremao, ngwaremao. Sha, ngazendo hamba pvi, ye maha ipviri mindji ne zafanyisha zishashi. Si wanadamu sisi umbe, si wanadamu raumbwa ni Mungu. Hayi. Kara ushila riho mbinguni ripvuwe. Si wanadamu raumbwa ni Mwenyezi Mungu mwana wa Irjo. Yapvo lazima rike harimwa ze amri za Mwenyezi Mungu. Ipvanu mwarende, lazima rike harimwa logique ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hamba kana, لئن شكرتم لأزيدنكم وإن كفرتم إن عذابي لشديد. Eka ngamdjo shukuriya mdjo mpveshani adhabu ya hangu. Bali pvanu adhabu ya hangu riniko. Hauka haini rafanya, opposition kwatsu amba karidjafanya ndrongo. Razila mdjo dja imi pvanu amba ka, kadjafanya hata mbaba la Sumani. Na hapvo yutsi namna wote ze fsheri na mtsu wa ajabu. Rais wahe daula, isho wondo udo wahe ntsi, handze utsandze wondo udo wahe ntsi. Kapvatsi pvo hira. Kapvatsi pvo hira. Marahaba Trezeguet. Na message wa dakika ndzima djandzo mtekeleze haka ula wakati hatru. E message nadjo tsa ntekeleze, tsi yo tsa Wakomori wanasongwena. Wakomori wakubaliane ka, riswali Idi ya baraka. Ngarombo Mwenyezi Mungu rikane mwa hata hale kamwe ngapvendze. Ze dhwamana zahe daula ngarombo Mungu, rikeni izo, rizitimizi, Wakomori waone ndjema zindji, kamwe ngapvendze, insha Allah Taala. Ndo rambo motsi, ndo rambo, ndo ili ndo romba, so ndo serse. Rais wahe daula Mwenyezi Mungu amnike nvuu. Ze ambition yalo nizo yena Nour El Fath. Mheshimiwa secrétaire général du gouvernement. Na mtukufu bwana président de l'Assemblée, mtukufu Mustadharani Abdou. Le très honorable. Ze ambition wala tsitanziani ziwaswili kamwe ngapvendze. Basi Wakomori na domba dua baba no maudu karoha. Udjo kodjarengeze dhwamana zinu. Kana ufanya l'hôpital. Udjo kodjarengeze dhwamana zinu kana uta pare. Udjo kodjarengeze dhwamana kana uwaha, kana uwaha assemblée. Au ka assemblée riwaha. Yo udjo kodjarengeze dhwamana zinu kana uwaha ze nyumba za, ze institution, ani ze logement zafanyiwa, kana udja zifanye. Sha kudjo kotunye zinu atsi. Yapvo ndo kana rombe dua. Zila za twandziani zikamilishihe, maudu ka udja udja renga dhwamana zinu wadjo ufanye. Izo namna. Sheka le utsodo dja wedeya, amba kapvatsi zifanyishiha we Razida. Yapvo udusu. Yapvo udusu. Mnyezi Mungu kana kudjibiwa niwe. Mnyezi Mungu hamba kana. Lazima mshukuriye. Amani no usalama zilo harumwa entsi inu, zike zaidi kabisa. Izo namna. Amani no usalama zilo harumwa entsi inu, zike zaidi kabisa. Ndudi ndrongo zo wananyasi walo harumwa parti ya CRC. Kapvana fasira coordination tsi makoti ya bleu. Coordination ndo huvirilie amani yahe midji yahanyu. Coordination ndo huvirilie amani yahe midji yahanyu ne mabavu yahanyu. Eka leo raisi Azali ngudjo kurani. Nivirilie mdji ze tabu zilo hula, emawe yalo hula niyatowe. Eka leo Nour El Fath ngudjo kurani, emawe yalo kurani niyatowe. Eka leo Nour El Fath ngudjo mdjini wasaya wahe Hambu, riwono kwasha mali zidjiri, lazima rimlihanize, rimwambiani kaka mtsina ndrongo zahanyu mfanyao. Nyinyi wandru wa mapvere bahi, namna. Na izo tsi ndizo ritsaha, ngaritsaho entsi, Wakomori kwatsuda mapvere. Wakomori kwatsaha wandru wado djibala ma costume za bleu. Wakomori kwatsaha réponse ya maadili mema, ze dhwamiri za twandziani mwa daula, zi waswili kamwe ngapvendzi. Apvo ngamrongoze ze coordination pia za ujumla, za ni mtukufu, bwana secrétaire général wa parti ya CRC, bwana Monsieur Belou, na Nour El Fath, secrétaire adjoint, waelewe kana ze coordination, wande warongoze, wawambiye kana coordination tsi ndo tsoka tsi pvaya tsi himi tsi rongowa. Non, nambiliye amani ne masi ilo harumwa emidji yahanyu, ne amani ilo harumwa emabavu yahanyu. Bakari Tsusa Hamada zile zadjiri, Singani zibidi zidjiri tsena. Neka zidjiri tsena, ngarimwambiyaoni ka, hayina udjo kana poste, ngaridjo mtwa za nvu, ngarimwambiyaoni. Hayina udjo kana poste, ngaridjo mtwa za nvu. Eka Nour El Fath kana mtwa na raisi Azali, ngaridjo udjuwa si rudjunganye, si wandru rarenga ze bukase zindru rangu 2016 hata djo nda pvasa inu. Ngaridjo udjuwa hari ndjiyo.